Талбут курдук болуктах мяңа хангаласка таммактар литературный төмүсү салаячыта Августина Владимирова Хабарова саңа кинеге тесурактанна. Манна аптар улакка болбут кепсеннери көрдө хуюеннери уостан дүспедерелери түмен хомурунюк оңордо. Суруячы айыр солунтуунан Гульнара Лукманова сырдатар. Августина Владимирова Хабарова бәйте момал ғуттан түріттәк. Осколаға үйеріні сылджан қыраға дейін әдір корреспондентер постергар жарықтанан айыр тұтарталанын ариян сұрыян сағалауды. Убая поэт, журналист Тихон Егорович Терюмкин толыман үгіз сүбәні берірі. Икетінші сыллақтан майыр тосколатыгар түрит культура чуталынан ананан, меңебіл әдір корреспондентер постарын салаян, кескіл қағыты күтті үксөлілігін, үйеріні әтчілерін айымнелара үгістік бәчәттенелері. Манистерге улуска бир бастакынан Даниловская агылары терейен ұппыта. Тыынчы 990 сыллақтан саха литературадыгар уустук седях көр күлі жанргар айымнылақты күләлер. Талбыт курдук болуқтақ кемегем әме тәттек сынкалар, күлләренліктер. Оннатын олқы болар хүрер болланды. Ол кемегемін қомуямын түмәммен үркірелар бінеген түмәммен алас кемеге кәхатыгар бәчәттетін тахаттардым. Бұйыл таммақтар литературна төмсі дәрілібіде тördім 5 сылын толы. Екетінші ағысыллақтан бүтімсіңі Августина Владимирова Хабарова күн бүгінгер дере салаячынан тағарылақты күләлер. Улысқа ерілі әттілі кемен кеңер жоғырдырын сайынлары тілетті бүгінгер дейдер. Екесетті өмесіллаққа кем Иван Иваныш бір сғалып, қағат редакторы болығын жән кейтері біті, ойын қалалай біті. Икетінші бір сыллақтан мен бастыға үмнемден серияланан күндерден аттақ сәтті қомуруннюгар, улус осколаларын үйренәтчілерін, айымнеларын қоғанларын түмен, айыр жоғырда қоғылыры үйен итені тағанан опсай сүрбетчі кенігені тағарбыда. Оны ұсырын тұлға хақатылығы рухую, кені оғы бәті, айыр үлінен жарықтанырығар, түрет болу, бұ сақатылың шыталығар. Көркілі жанрын сәңәрін ағатшыларға бүкініге жоғыз бәліғінен болыла. Өссі да Августина Семеновна тағарыла құлелерін көйтақа алыбыд. Гүлнар Лукманова, Александр Шадырын, Сақытылы Веденеті, Мәңі Қаңлас.